Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Ardanq bae-eu dawq, iqnan mirkhanq doe doe-aer hawghae ngae, yawshuif shuif-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer uqduq tanq-eu paw ghaq anrlar, laqkhaq caerlar gar yamawr-eu mae. Aqdui aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf nar, uqduq tanq-eu heu-aq, aqdui nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuflar-eu mae. Heu-euq lafkhoer huiq-eu garkawv smr jeq anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae ta laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer yataq ta laer aer-eu mae. Iqnan huiq-eu garkawv heu smr jeq lafkhoer yawmuiq-aer ghovshaw nyani caw tae ma. Aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer aqdui-anr shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawqhar yawqha yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdir ma-aer nuima lafkhoer nae uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqnaqler ni jaceuq-awr maqcaevler ni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqmyan aqjeq aqjox-aer keuvle khawf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, bafmaf purjeq-aer jaceuq-eu lof-aer, yawqha taef-aer khawf jaceuq nya mae. Kov jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu, aqgar tanqnya ta, aqmyan tanqnya ta, aqjox-aer tanqnya ta, aqsurghaq tanqnya ta laer taqyanq ler. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu shif jeq-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer yatanq mae. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae. Aqcawq-anr maqghoe nya-a. Miqyaer-aq, aqdui aqlaf lafjawr jawrgar haw-awr, aqdui car-eu kawqsheu tersar-anr narhaq-euq navmaqtser, aqdui-euq nuima aqyawf-anr aqjox-aer taq-awr, aqdui-euq nuima aqyawf-anr aqjox-aer jav nga laer aqyawf aqdui-anr haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernar, nuima-anr nae Miqyaer-anr nuigaq jav-eu nae, aqlaf bafdir bafdir-aer carcar-aer gar nyae nyae nyae-aer jaceuq gar Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdir aqmar-aer aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Heujeq-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu jeq maqngeur. Uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq, nuima lafkhoer aqyawf-anr noeqmawr noeqkeuv-eu gar uqduq tanq-eu laer aermawf mae. Teulof-aer nuigaq keuv-awr noeqkeuv-eu aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Aqda Miqyaer-aq, khoerlof-aer nuima nuinoeq nuidur lafkhoer, nuigaq lafkhoer tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer tanq-eu aryamq keuvle luf mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-eu aryamq-anr keuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tsovtaq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer uqduq yatanq ler-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Aqkar nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr-anr taef-aer maqle khawf, yawqha kharjawr gar jawr-awr Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu aryamq keuvle mae laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq yawqha kharjawr gar jawr-awr nae, Miqyaer-anr ghoenya, Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu mae. Teumirnae yawqha kharjawr gar Miqyaer-anr nuima lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq tanq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Khoerlof-aer laer aer-eu-aq, Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq deuq-aq, tiq, nuima lafkhoer, nyiq, yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr ya anaeq-eu mae. Aqdui daefluf-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, aqdui janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif parlar taef-a. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya lar-awr, muiq-eu jeq, tsaq-eu jeq, byan-eu jeq-anr khawf tserpav birpav nyalar taef-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, nan-anr nae aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu tsaq mae. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer aer-eu-aq, lawrnaeq-eu lof-aer durni ya anaeq-eu mae. Aqdui ghawrmawr heu, aqdui-euq nuinoeq nuidur heu Miqyaer-anr maqanaeq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer maqmr nya-a. Aqdui-euq zir dawqtawvluf lawrnaeq-eu jeq lof-aer durni ya anaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer-euq oeq jeq tiqjeq-aq, maqnaqler ni jaceuq-awr, maqcaevler ni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq mae. Teumirnae, aqmyanluf jaceuq-eu jeq ya lawrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq kar-eu laer aer-eu mae. Lawrnaeq-eu laer aer-eu heu-aq, aqdui-euq khaqmae aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu gar aermawf mae. Nyiq jeq tiqjeq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 59 yawnyir 16, yawhuiq 59 yawnyir 16 lafkhoer, sanqpaq Daqbir-euq cardawq heulof-aer jav mae. Miqyaer ghaqhuiq-eu garkawv ngar car ma. Maqcaevler nya-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu garkawv yawqshawq navluf gurgur-aer car ma. Miqyaer-aq, ngaq-euq ghoeduq logur pyeuf-awr, ngar shaq ngae yanq ngae, ngar tanqsar duq pyeuf-eu ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu lof-aer, Miqyaer-aq, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr khar ghoe kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu ghoeduq tanqsar duq yif-eu logur pyeuf-eu mae. Aqdui ghoeduq logur pyeuf mae. Logur laer aermawf-eu-aq, Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni logur lof-aer zifdan ni jav-eu mae. Aqdui povlar parlar khawf, Miqyaer-aq, arhuba nae iqnan keuvni, aqkar bav keuvni, mqmaq maqbyav yarzir keuvni, maqpov maqpar lar-aer sarjax yif-eu zifdan ni jav-eu lafkhoer, aqdui shaq ngae yanq ngae nar ngae, aqdui ghoeduq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui ghoeduq logur pyeuf-eu Miqyaer laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr baoq huiq-eu ghawqshaq gaqnya-eu garkawv ngar yawqshawq navluf car ma laer aer-eu mae. Heulof-aer mr-eu jeq-aq, Kalizaq deuq-euq daefjeq daefkawv Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 145 yawnyir 1 khawr-eu 2, 145 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu ngaq-euq Miqyaer-or, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Mqmaq maqbyav yarzir nawq-euq guiqlanq-anr ngar jaceuq ma. Yawqnan navluf ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mqmaq maqbyav yarzir ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer ngaq jeq tiqjeq-aq, aqmyan aqjeq aqjov-aer keuvle-eu khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqjox-aer pyeuflaw hawrkhawf ni, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer-anr laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 3 yawnyir 17, 18, yawhuiq 3 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, siqguq aryaer maqyaer le-aer, aqgaf arsiq maqsiq le khawf, saqloq arsiq maqsanr le-aer, jaqla ghovcaer maqya le khawf, cifmyaef khawr-eu yawr shirjir-awr, mawrner mawrkuv ciqcurni yawf ngaef-aer jav khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer kakhof le gar ngar noeqtmq-awr, laqkhaq caertavni jawr-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq ghaqkhav duq pyeuf-eu ma. Khaqcaev lof-aer kuirtof yif-awr, yawgor-anr dav keuvler nyani, aqyawf ngaq-anr ghaq bif-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq keuvle-eu maqkaq, aqjox-aer ghae ngae khawf, yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqcaev taq-euq nuima ya'anr mae. Maqpov maqpar larni zifdan ni yajav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqbar heu-euq lafkhoer, kof jeq tiqjeq-aq, bafmaf purjeq-aer jaceuq-eu lof-aer, yawqha taef-aer khawf ya jaceuq nya-eu mae. Heujeq-euq lafkhoer khawf nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof 149 yawnyir 5, 149 yawnyir 5 lafkhoer hawsher, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ghaqler-eu baqdanae laqkhaq caer-awr, uqcif mirlan-aer cardawq carluf-ur laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr garkawv-awr, ngaq-euq khaqmae maeqboeq nan gaq-aer gurgur-aer jawr-eu ma. Miqyaer-or, ngar sarjax dzaq-eu dawq-anr nawr yagaq ghaq-awr, nawq-anr taqhuiq-eu deuq-anr bif-eu jeq nawr ngaq-anr biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer siqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, aqgar aqmyan aqjox-aer aqsurghaq laer taqyanq ler. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqgar yatanq ta laer aernar, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer hawsher, aqgar yatanq-eu nga. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, yawqhar yawqha-euq nuima lafkhoer nae hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nae yabi dovlar mae. Teumirnae, aqgar yatanq ta laer aernar, nuima lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer tanq. Aqmyan yatanq ta, yawqjawr navluf aqjox-aer yatanq ta, yawtsaq yawdawr lafkhoer, aqsurghaq aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yatanq mae. Taqyanq ler. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20-anr hawsher, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 1, 34 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq khaqmae aqmyanluf maqcaevlerni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Aqdirma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae-eu ta. Yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawqpae taeqni yajawr-eu mae. Aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawrmawf-eu mae. Miqyaer-euq dawqpae ngaeq-aer jawr nar, ngaeq-aer aqyawf-anr jaceuq mawf-eu mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer yataq ta. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 27, yawhuiq 10 yawnyir 27 lafkhoer hawsher, aqdui-euq nuima dawqtawvluf, aqdui-euq saflar dawqtawvluf, aqdui-euq ghaq dawqtawvluf, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr yagaq mae. Heu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aermawf-eu mae. Nuima teulof-aer yataq gar aer-eu mae. Yawqhar yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq cawq, yawqha-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq khawf yagaq mae. Heu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuidur, yawqha-euq nuilov, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuima nae, yawqha-euq nuima-anr ur-eu jeq, yawqha yamr yashar dovlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1-anr hawsher. Aqdui daefluf-eu ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damq naeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heulof-aer mr nar, aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq mr-eu mirnae, marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Noeqtsov taq-euq nuima ya'anr mae. Aqcawq khawf, yawqha lof-aer Miqyaer-anr uqduq tanqni ghaq yabif mae. Nuima nanqyuni yaghae-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 51 yawnyir 16, yawhuiq 51 yawnyir 16 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar nawq-anr lawrnaeq saernaeq lawrhawr khawfni, nawr khoerjeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Nawr-aq, miqdzaq-anr janpuiv-awr lawrnaeq-eu jeq-anr maqmawf-a. Miqyaer-or, ngar nawq-anr nuinanq nuiyu lawrnaeq ma. Iqbax noeqpov-eu nanqyuni ghae-eu nuima-anr nawr maqbyaerdzae naeqlaf-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjox-aer yatanq gar aer ta. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer maeqnaeq laf-eu ta. Nuima lafkhoer khawr-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer yatanq mae. Nuima nuigaq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr noeqmawr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-anr jaceuq-eu heu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Yawjir ngae tiqnan shiqbuir lanma, arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awq. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awq. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.